politicien to ce tɔn, nɛ̌ mi ka ɖe gbɔn? Député kpódó ministre kpó togán kpó bǐ xwíí ná ɖa ɖó sin ɖokpó ɔ́ mɛ gbé wɛ un ja. Mǐ nɔ ɖu 8 mars tɛgbɛ mɛ, kabǐ nous fêtons toujours les 8 mars, non? Bɔ midɛɛ ɖésú wá fí bó ɖɔ mǐ ɖɔ ɖɔ mɛ jlé é kún nyí journée bɔ è nǎ blá ta bó gbá avɔ bó ɖu xwe ó. Mi jɛ́n ɖɔ mɔ̌ mɛ. Mi jɛ́n ɖɔ mɔ̌. Lo ɔ́, élɔ́ e mǐ ɖu wá yi din é, mǐ mɔ ɖɔ mɛ jlé mi dó bâche gbɔn ká mɛ gomɛ bɔ ta blá ziɛ ziɛ bɔ mi ɖe wú ɖó mi mɔ ɖɔ lé campagne ja. Bɔ mi ko lɛ́ ɖó hudó nyɔ̌nu lɛ́ɛ tɔn, bɔ mi tunwun ɖɔ mí agbɔn yɛ kan ɖé mɛ, lo ná lɛ́ blɛ́ yě, ɖó blɛ̌ jɛ́n mi nɔ blɛ́ yě. Nukúnta mi nɔ ɖɔ mí yí wǎn nú yě ɖe, gan tɔn xo ɔ́, tɛn yětɔn mɛ lɛ́ɛ mi nɔ lɛ́ hwlɛ́n xá yě, bó nɔ yí sín yě sí yábíyábí, bɔ mǐ tunwun ganjí. Din ɔ́, ényí ɖɔ lé nǔ ɔ́ yi avantage mi lo ɖo intérêt mitɔn mɛ ɔ́, mi tlɛ ɔ́ mi nɔ ɖa nǔ. Amɔ̌ nú é ma byɔ́ intérêt mitɔn mɛ ǎ ɔ́, mi nɔ sɔ́ sɛn ɖěvo bó nɔ casser mǐ ná. Bɔ nyɛ kpɔ́n é ɔ́, un mɔ ɖɔ ɖɔ mɛ jlé mi zé nyɔ̌nu lɛ́ɛ dó mɔ yɛyinɔ ná wɛ, yě ká nyí xlonɔ ǎ. Nǔ e wa mi ɖe yě tunwun, mi ɖo hun jɛ dó yě jí ɔ́ yě tunwun, mi ma lɛ́ ɖ'é wú ǎ, yě ká lɛ́ vɔ́ tunwun. Bɔ gan tɔn xo ɔ́, ils vont vous sanctionner. Mi tunwun nyɔ̌nu sín. La femme, quand elle veut faire quelque chose, c'est calmement, tranquillement, elle le fait. Kóyi, bɔ 8 mars e wá yi din bɔ mi mɔ ɖɔ lé sɔ́mi sɔ́mi député tɔn lɛ́ɛ kún sɔ́ kpo lǐnlín mɛ din é ɔ́, é jɛ́n mi blá ta bɔ c'est vous qui est en train de célébrer la femme bɔ mi tlɛ jɛ syɛ́n, mi gbɔ, mi gbɔ, mǐ hɛ̌nnúví lɛ́ɛ ɔ́, mǐ wɔ wɛ, bó tunwun nǔ e gbé mɛ mi ɖe, bó tunwun nǔ e ba mi ɖe. Nyɛ wɛ ɖɔ nú mi wɛ ɖɔ 8 mars élɔ́ campagne mi bló. É ɖɔ xó cɔ xó kɔn yɛhwexɔmɛ, é ɖɔ nǔ ɖe ǎ wa mɛ ǎ, campagne wɛ mi bló. Mi profiter bó bló campagne wɛ, bɔ din ɔ́ lo, nǔ ɖe wɛ a, bɔ nǔ ɖe ka wɛ a? Mi bló campagne mitɔn ganjí bó ka ɖi ɖɔ lé mi célébrer la femme, mi célébrer la femme. Campagne énɛ́ mi bló ganjí din ɔ́, gbɛtɔ́ ná tíin din bó ná nyí súnnu, bó ná wó ɖó kwɛ́ ganjí, bó ná lɛ́ hwlɛ́n tɛnmɛ xá nyɔ̌nu ɖo liste jí. Ou bien j'ai menti? Il y a des hommes qui ont de l'argent et qui peuvent laisser leur place sur les listes pour une femme, mais jamais. Il va faire tout possible pour arracher la place. Parce que on ne veut jamais que la femme évolue. C'est pas une journée internationale de la femme qu'on a fait hier. On a fait le lancement de pré-campagne des députations 2023. É wɛ mi bló mɔ sín mɔ mɛ e ma tɔ́n kpɔ́n gbeɖé ǎ, député e ma tɔ́n kpɔ́n gbeɖé ǎ é, é ma wlán nǔ ɖě kpɔ́n gbeɖé ǎ bǐ wɛ wlán nǔ. Les femmes, je vous adore, et c'est vous la chose. Et bon, mi gamblɛ. Vous allez trahir qui? Non, nous on a notre conscience en éveil. Bien même, bien même. 8 mars 2021 wá yi ɔ́, mi ɖu ayǐ. Mi ɖu ayǐ. Mi ɖu ayǐ, mi tunwun lě mi ɖu gbɔn ayǐ. 2020 tɔn, 19 tɔn, má nyí xó wɛ mi ɖɔ ɖɔ lé ké kún nyí nǔ bɔ è nǎ ɖu hyanhyan ó, lé mi gbɔ.